Kaisa bai cholikha. Tripura haste bai NRC implement ma khainai. Dakti dakti khe Tripura haste bai NRC implement ma khainai. Bharatni Songbidanni article number 2 MC ni mote bai Tripura haste, ADC elaka Tipraland samnai. Tipraland sanna bagwi joto baksa khe khorang tisadi. Tipraland sanna bagwi joto baksa khe phaibaidi. Tini indefinite period ni sit-in demonstration ni panda bo bodol bodol khe phaibaidi. Sit-in demonstration ni panda no bodol bodol khe phaibaidi. Tini no panda tension ni bagwi samano joto bodol bodol khe phaibaidi. Phaidi joto palkhe Kubun dopha bai satokjagwi chwng teibo se komsi. Kubun dopha bai satokjagwi chwng teibo se komsi. O rangchak ha swijagwi tongkha, phaidi joto palkhe O rangchak ha swijagwi tongkha, phaidi joto palkhe. Party ni banana bai tisanani bagwi ang koboknai. Chini IPFT Honorable General Secretary, o sini hale, o more thangana saksa. Tipraland mana nangnai, NRC bo mana nangnai, manya hwnkhe le komor thangbaina. Tipraland mana nangnai, NRC bo mana nangnai, manya hwnkhe le komor thangbaina. Chini hano chwng le yakarya, thwina khe chwng le thwina. Chini hano chwng le yakarya, thwina khe chwng le thwina. Sinai nungnai rok, lekha kwrwng rok, phaibai sidi thansa khe samung tangnai. Sinai nungnai rok, lekha kwrwng rok, phaibai sidi thansa khe samung tangnai. O rangchak ha swijagwi tongkha, phaidi joto palkhe kwrwnglaiya. Phaidi joto palkhe kwrwnglaiya. Chwng sikla bodolo atisa, chwng sikla bodolo atisa, norokno ringhoro. Bandi jakmang, bandi jakmang, aswk tongwi chwng le phaikha, chini bororok birman manbaikha. Bandi jakmang, bandi jakmang, aswk tongwi chwng le phaikha, chini bororok birman manbaikha. Hakhe mangdi chwng le tongsina, mwktwi yarwi hao khiklai. Hakhe mangdi chwng le tongsina, mwktwi yarwi hao khiklai. Chwng jotono thansa wnglai khe, chini hano kubui chwng mansuknai. Chwng jotono thansa. Thansa wnglai khe chini hano. Chini kaisa oro chobani je kormosuchi najakkha, oro phaisa phainai joto kuchuk beremni Regional Committee ni, Anchal Committee ni, joto bodolni adongrokno, neta netrirokno, tei joto sodosyo, sodosyorokno phung jorani khulumung yapharo, kha kaham yapharo. Chini i Tripura hao chini party ni je choba chengkha 2009 salni simi i Tripura o ADC amchaino Kwchal hate haste purno rajyo swnamnani bagwi je andolon chengjakmani, o andolon tabuk porjonto tini 2020 phai sokokya, tabukbo abo choli tongkho. Abono rwgwino tini January 6 tarik 2020, tini simi Mokhomulungo chini tei kaisa andolonni yapri chwng tabuk borok laisa. Mo andolon shantipurno bhabe, gonotantrik bhabe, mo andolon, ei andolon tini simi lagatar bhabe onirdistokalni bagwi oro o chini bikhub somabesh, dhorna, gonodhorna protidini choli tongnai. Omo ni bagwi sara Tripura ni chini protekta party ni division ni joto neta kormi sodosyo rok protek din bakjak borok division kaisa kwnwi thumlaiwi o andolon kormosuchi o chwng tabuk oro ongsogrohon khai tonglaio. Takhuk tai bukhukrok, chini o andolonni yagulo thanai bisirogo chini andolon onek agokha, kichu kichu chini manthai, chini dabi rogo tabuk adai wngwi tongo. I obostao chwng nukha, Kendro Sorkar o Tripurani Adibasi Jonogosthini bwtwi jwngjal khlai tongkha. Tamo khe o jwngjal hote chwng mukti mannai. Aboni bagwi High Level Moderator Committee Kendro Sorkar khanani badhyo wngkha. Ebong ei High Level Moderator Committee bongni samung pati twi wng tongkha. Aboni yagulono borok bongni o report dakhil khainai. Ei report ni bisingtwi khaiwi chini oroni Tripurani 12.5 lokho jonogosthini agami dino teibo bahai khe bongni je somosto songbidhanni manthai sokthai mannai, aboni bagwi borok suparis khainai, hinkhe chini andolonni dhara bai abo ei phosol chwng tabuk manwi tongo. Ekoi bhabe tabukni Citizenship Amendment Act, CAA, abobo Tripura ni ADC elaka o lagu wngya. Uttor Purbanchal ni tei baki noita Sixth Schedule elaka o bo abo lagu wngya. Atwi hinwi kendriyo sorkar ma gosikha. Sudu abo simi ya. Abo loge loge Uttor Purbanchal ni Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, jekhane jekhane Inner Line Permit tongo, aro bo o nini Citizenship Amendment Act abo lagu wngya hinwi borok abo ma gosikha. Chini bo Tripura o Inner Line Permit agi kwrwi. O Tripura o bo Inner Line Permit oro chalu ma khainai. Abono tabuk chini party ni pokho theke ebong onyanyo party ni pokho theke bo aboni bagwi kendro sorkar thani o joralo dabi narwkjak tongo. Ebong chwng biswas khaio kendro sorkar Tripura o bo, bishes khlaiwi ADC elaka o Inner Line Permit abo chalu ma khainai. Aboni loge loge chini ei Tripura ni ADC amchaino tei kubuni elakani haino unnoti khaina bagwibo bibhinno plan program najakha. Aborokbo tabuk bastobayon ma khainai, rupayon ma khainai, khainani bisingono, phasingono kendro sorkarbo tabuk sak tarjak. Ei obosthani yagulo bachawi tini 6 tarik January hoite tini bo je lagatar bhabe chini je ekta oro chini obosthan dhormogot, mo dhormogot, chini laibuma o, chini party ni laibuma o, chini party ni itihas o tei kaisa oro o bini yapri chengmani, yapri semani abo tini chengjakha.